Уе зӕр хорз, хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студи Гукаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Уайтагъд куысты бынат ссарын дзуапдӕттӕг комитеты цӕрджытӕн ацы фарстайы фӕдыл куыд ӕххуыс кӕны, ведомствойы архайдӕн аргъ скодта Дзанайты Барис, премьер федта ӕппӕт гӕнӕнтӕ дӕр. Адӕмы удӕнцойӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртимӕ медицинон ӕххуыс исдзысты Сырх Ходы цӕрджытӕ. Фелсырон-акушерон пункты бындурон цалцӕгмӕ 30 азы ӕнхъӕлмӕ кастысты. Национ проекты ӕххуысӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабаз ног ӕмвӕзадмӕ хизы. Нывтӕ афтӕ нал ӕлхӕнынц. Адӕймаг иннӕрдӕм аздӕхы. Чи бацӕуы ахуыргӕнӕгӕй, ӕндӕр куыстытӕм. Ӕнӕсфӕлдыстадӕй сӕ цард нӕ уынынц нывгӕнӕджы бон. Абон бӕрӕг кӕнынц республикӕйы дӕр цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы курдиатджын фӕсивӕдӕн ӕххуысӕн, уый тыххӕй нӕ равдысты ӕрмӕг. Ацы азы кӕронмӕ Беслӕны фӕуыдзӕн тагъд медицинон ӕххуысы дӕлстанцӕйы арӕзтад. Менделеевы уынджы 505 бынатӕн скъола, стӕй сывӕллӕтты музыкалон скъола, Беслӕны социалон-экономикон райрӕзты планы мадзӕлттӕ. 2000 ӕртыккӕгӕм азы куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл ӕрныхас кодтой сӕрмагонд ӕмбырды. Хицауады сӕрдар Дзанайты Барисы разамындӕй 2024 азы Беслӕны генералон пъланы фӕлгӕты кӕронмӕ фӕхӕццӕ уыдзысты социалон инфраструктурӕйы объекты арӕзтад, се хсӕн районы поликлиникӕйы, сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары, фӕсивӕды галуан БМК-йы, рацарӕзт Окружная уынджы парчы, рацарӕзт фӕндӕгты цалцӕг, уыимӕ ма дондӕттӕн ӕмӕ дондзӕуӕн системӕйы рацарӕзт дӕр. Дзанайты Барис бафиппайдта, ӕппӕт размӕвӕрд хӕстӕ дӕр афоныл сӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы. Премьер Дзанайты Барис бабӕрӕг кодта адӕмӕн куыстдӕттыны центр. Специалисттӕ цӕрджытӕн ӕххуыс кӕнынц куыст ссарынмӕ, уӕлӕмхасӕн ахуырад райсынмӕ, хъӕугӕ кадртӕ базарады домӕнтӕм гӕсгӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ. Премьер федта алы архайд дӕр базонгӕ ис информацион гӕнӕнтимӕ. Йӕхи дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ йӕ базыдта, куыст ссарӕн куыд ис, уый. Специалисттӕ телефонӕй бадзырдтой цалдӕр куыстдӕттӕгмӕ, бӕстон базыдтой уӕгъд ваканситы тыххӕй. Дзанайты Барис бафиппайдта, хъуамӕ архайд кӕй уа ӕнцон ӕмӕ ӕмбӕрстгонд. Алы куыстагурӕгмӕ дӕр хъӕуы бӕстон ӕргом раздахын. Фӕстӕдӕр сӕрмагонд ӕмбырды ӕрныхас кодтой къабазы фарстатыл районты. Афӕдзы райдианӕй куыстдӕттыны службӕмӕ курдиатимӕ ӕрбацыдысты 10 000 адӕймаджы. Куыст ссардтой 2500 адӕймагӕн. Рӕстӕгмӕ куысты ахуырты фӕстӕ радтой 1000 ӕнахъом сывӕллонӕн. Дзанайты Барис фӕнысан кодта, республикӕйы кадрты хъомыс уӕрӕх кӕй у, рапарахат кодтой егъау инвестицион фӕзуӕттӕ. Ӕрмӕст фондз раззагдӕр проектмӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц 8000 куысты бынаты снысан кӕнын. Специалистты хъӕуы ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнын, уымӕй уӕлдай ма ӕргом фӕллойадон практикӕмӕ раздахын. Архайд афтӕ снысан кӕнын, цӕмӕй студенттӕн уа цымыдисаг ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ ӕппыныдзухы куыстмӕ раздахын. Строятся у нас объекты образования, здравоохранения, культуры, спорта и, конечно, профессиональные, квалифицированные кадры, они на территории республики необходимы. Также создаются комфортные условия для ведения бизнеса по профилю каждой деятельности. Это туризм, это гостиничные комплексы, значит, сельское хозяйство. И весь основной спектр, он должен быть полностью оснащен работниками, которые будут сопровождать дальнейшую деятельность. Поэтому наша совместная работа этот механизм выстроит. Зӕйты рацыды ныхмӕ ӕдасдзинады мадзӕлттыл, стӕй Цӕрджыты ахӕм уавӕры рӕстӕг бахъахъхъӕныныл ныхас цыд сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Архайдтой дзы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбег, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны сӕйраг управленийы хицау Александр Харужий, Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты гидрометеорологийы ӕмӕ ӕрдзы мониторингы федералон службӕйы департаменты хицау Ольга Заболотная. Фӕндӕгты федералон агентад автомобилон фӕндӕгты федералон агентад Кавказы хицау Александр Лукашук, стӕй ӕндӕр бӕрнон куыстуӕтты уӕнгтӕ. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй зӕйтӕ рацыды рӕстӕг ӕдасдзинады фарста у ахсджиаг. Премьер фӕнысан кодта мадзӕлттӕ республикӕйы хӕххон районты зӕйтӕ рацӕуынӕй тӕссаг уавӕр бахизыны нысанимӕ. Уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы Транскамы уавӕрмӕ. Фӕндагӕн ис егъау нысан, ӕрмӕст йе руаджы ис бастдзинад Уӕрӕсемӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн. Ӕппӕт профилон куыстуӕттӕ дӕр хъуамӕ сӕ хӕстӕ бӕрнонӕй ӕххӕст кӕной, загъта премьер. Мы с вами понимаем, что безопасность жителей республики, Северная Осетия, Южная Осетия – это сегодня важная составляющая, поэтому мы должны сделать все, чтобы передвижение в зимний период было без проблем. Республикӕйы дарддӕр архайынц медицинон лӕггӕдты райрӕзтыл ӕмбӕлгӕ специалистты ссарын, медицинон куыстуат нырыккон техникӕйӕ сифтонг кӕнын. Ацы ӕууӕлтӕ сты национ проект здравоохранение-йы гӕнӕнты иу хай. Йӕ фӕлгӕты Сырх Ходы абон байгом кодтой ноггонд фелсырон-акушерон пункт. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕнӕуавӕртӕй адӕмӕн цы дохтыртӕ лӕггад кодтой, уыдон ныр тынг разы сты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сырх Ходы цӕрджытӕ ацы цаумӕ 30 азы ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ног цалцӕггонд фелсырон-акушерон пункт йӕ хуыз скалдта. Ӕнцонвадатгӕнӕнтӕ алцӕмӕй ӕххӕст. Раздӕр ам хуымӕтӕг уавӕртӕ дӕр нӕ уыд. Хъарм доны фӕдыл хъуыд хӕстӕг хӕдзӕрттӕм цӕуын. ФАП очень давно нуждался в ремонте. Он, Фелсырон-акушерон пункт рагӕй уыд цалцӕггӕнинаг. Арӕзтадон куыстытӕ дзы советон дугӕй фӕстӕмӕ нӕ цыд. Ацы аз уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта. Ӕрцыд цалцӕггонд. Махӕн уый тынг ӕхсызгон у, стыр бузныг стӕм. Бӕстыхайы алцыдӕр у ног, фӕзынд дзы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Бӕстыхайы сног кодтой коммуникацитӕ. Кабинеттӕ хъарм, райдзаст ӕмӕ уӕрӕх. Терапевт Томайты Зӕринӕ ӕмӕ участокы дохтыр кӕндзысты алывӕрсыг медицинон лӕггад, фыццаг ӕххуыс, вакцинаци, ӕрвылазон диспансеризаци. Кардиограммӕ ныр сисӕн ис бынаты. Уый тыххӕй Алагирмӕ цӕуын нал хъӕудзӕн. Фелсырон-акушерон пункт ифтонггонд у нырыккон медицинон кусӕнгӕрзтӕй. Фадат дӕттынц низ рагагъоммӕ раиртасын ӕмӕ ӕмбӕлгӕ дзӕбӕхгӕнӕн мадзӕлттӕ снысан кӕнынӕн. Уымӕй уӕлдай ма бынаты балхӕнӕн ис хъӕугӕ хостӕ. Ӕппӕт куыстытӕ ӕххӕст кодтой здравоохранение национ проектмӕ гӕсгӕ. Арӕзтадӕн рахай кодтой 3 милуан сомӕй фылдӕр, ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕн та ма уӕлӕмхасӕн 500 000 сомы. ФАП обеспечивает работу первичного звена. 129 человек проживает в данном населенном пункте, из них 19 детей. Работает фельдшер, и наряду с этим раз в неделю данный поселок посещает врач общей практики. Ӕмткӕй райсгӕйӕ ацы аз здравоохранение национ проектмӕ гӕсгӕ сцалцӕг кодтой фондз объекты. Ӕнтыстджынӕй дзы архайынц Мӕздӕджы ӕмӕ Горӕтгӕрон районтӕ. Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕны аз цы медицинон куыстуӕттӕ сцалцӕг кӕндзысты, уыдоны хыгъд нысангонд у. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Суанты Алан, Хъотайты Мария, Ирыстон хабӕрттӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын сӕйраг хӕс ацы хъуыддаг ахсджиаг у кӕдфӕнды дӕр. Кадджын ӕмӕ хъӕбатыр дӕсныйадыл хӕст адӕмы тыххӕй радзырдтой гимназ «Диалог» ахуырдзаутӕн. Ам лӕгдзинады уроктӕ саразынц ӕппынӕдзух. Фӕсивӕдӕн фӕдзурынц патриотизм ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады тыххӕй сӕрмагонд лекци бабастой Фыдыбӕстӕйы хъӕбатыры бонимӕ. Бӕрӕгбоны агъоммӕ ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы ӕгас республикӕйы дӕр. Патриотом рождаются. Им не становятся, им рождаются. Становятся академиками, спортсменами, олимпийскими чемпионами, военачальниками, а патриотом рождаются. И вот хотелось бы, чтобы все наши младшие, все учащиеся также были такими же патриотами. У нас частые встречи бывают с военкомом города, с представителями военкомата, с представителями ветеранских организаций там, Афганистана, Чечни. с другими ветеранскими организациями. То есть они вот это должны слышать из уст тех, которые прошли определенные боевые действия. Ӕрмӕстдӕр ын дыууын фондз азы бантыст рацӕрын, фӕлӕ йӕ адӕймагдзинад ӕмӕ хъайтардзинад систы фӕзминаг кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Плиты Сергей фӕмард сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайгӕйӕ. Райгуырӕн бӕстӕйы аккаг хъӕбул ӕмӕ хорз ӕмгары ном сынусон кӕнын сфӕнд кодтой Джызӕлы санаторон скъола-интернаты. Ахуырадон уагдоны тӕккӕ бӕрӕгдӕр ран ӕрбынат кӕндзӕн номарӕн фӕйнӕг. Плиты Сергейӕн мадзалмӕ Ӕрбамбырд сты йӕ бинонтӕ, хъӕуы цӕрджытӕ ӕмӕ ахуырады министрады минӕвӕрттӕ. Къамӕй кӕсы хӕрзуынд лӕппу йӕ цӕстынгас райдзаст ӕмӕ уӕздан. Хуызисты бын дыууӕ бӕлвырд боны, се хсӕн ӕнкъард тире, йе мгъуыд дыууын фондз азы йеддӕмӕ нӕу. Ӕмӕ кӕд се ппӕт скъоладзаутӕн зонгӕ нӕу ацы цӕсгом, уӕд хистӕртӕн йӕ ӕвӕрд, йӕ алы хахх дӕр ӕрмӕст зонгӕ нӕ, фӕлӕ уарзон сты. Сергей нӕм ӕрбацыд хӕрз гыццыл лӕппуйӕ фыццӕгӕм къласмӕ. Ме хъуыды кӕнын йе рбацыдӕй суанг йӕ фӕуды онг дӕр. Уыдтӕн ын ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Уыдис тынг рӕвдз сывӕллон, тӕлфаг сывӕллон, фӕлӕ уыимӕ ахӕм зӕрдӕхӕлар уыд, мӕн-иу цыфӕнды хъуыддаг дӕр куы бабар кодтаис, уӕддӕр-иу ӕй уыцы ӕнӕзивӕгӕй акодта. Ӕмӕ уыцы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ хъӕбатыртӕ дӕр ахӕм зӕрдӕргъӕвд, зӕрдӕхӕлар адӕм чи сты, хъӕбатыр фӕндагыл дӕр уыдон лӕуд ӕрцӕуынц. Йӕ хъӕлдзӕг мидбылхудт, йӕ зӕрдӕйы ахаст, ӕнӕрохгӕнгӕ ӕнкъарӕнтӕ ныууагътой зӕрдӕты. Абон Сергейӕ ӕгас хъӕуы цӕрджытӕ дӕр хистӕрӕй-кӕстӕрмӕ сӕ сӕртӕ бӕрзӕндты хӕссынц. Сергей дӕр бӕргӕ фӕндыд цӕрын, фӕлӕ йӕ хъысмӕт афтӕ рауади. Махӕй алчидӕр нӕ зоны, нӕ райсомы хъысмӕт цы уыдзӕни, у. Фӕлӕ йой тох кӕнын бахъуыди, ӕмӕ ӕгады мард нӕ кодта, фӕлӕ Ирыстоны, Уӕрӕсейы хъахъхъӕдта. Йӕ риуӕй зӕгъгӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ, искуы къуымы куы бадтаид, уӕд абон нӕ цуры уаид. Скъолайы фӕстӕ Плиты Сергей каст фӕцис Цӕгат Кавказы арӕзтадон техникум, дарддӕр ӕфсады службӕ, демобилизаци, фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕ йӕ хуыздӕр фырттӕм тохы быдырмӕ сидын куы райдыдта, уӕд йӕ бон фӕстӕ фӕлӕууын не сси, сфӕнд кодта йӕ ӕфсӕддон службӕ адарддӕр кӕнын. Ӕмӕ радта йӕ цард сӕрибардзинады охыл, нацизмы ныхмӕ хӕцгӕйӕ, 2002 дыккӕгӕм азы сентябры йӕ куыстӕй ӕрлӕууыд Фыдыбӕстӕйы иузӕрдион хъӕбулы хъӕбатыр зӕрдӕ. Йӕ фырты ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ чи рбамбырд, уыдонӕн се ппӕтӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Плиты Тасо. Мӕ сывӕллӕттӕм мын дзӕбӕх кӕй кастысты, мӕнӕн дзӕбӕх ном кӕй скодтой мӕ хъӕбулӕн, уымӕй дӕр сӕ стыр бузныг дӕн алкӕмӕй дӕр. Мӕнӕн хъӕуы хистӕртӕй дӕр мыггаг ацы скъола кӕй номыл у, хӕсы мыггагӕй дӕр уыди, уыдонӕй дӕр стыр бузныг мӕ хъӕбулӕн мын кӕй сном кодтой. Рӕстӕг мах равзӕрста, зӕгъынц салдаттӕ ӕмӕ офицертӕ сӕрибар царды сӕраппонд тохгӕнгӕйӕ. Цард цӕуы ӕмӕ фарн хӕссы фӕзӕгъынц. Уадз ӕмӕ ӕнусы фӕстӕ дӕр ацы скъоламӕ чи рбахиза, уый зона, Ам ахуыр кодта ӕцӕг хъӕбатыр. Сержант Плиты Сергей хорзӕхджын у сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайӕгӕн ӕмӕ ӕхсары тыххӕй майдантӕй, стӕй лӕгдзинады орденӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст. Нывкӕнынады бӕрӕгбон абон ӕппӕт дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц нывгӕнджыты бон. Снысан ӕй кодтой 2007 азы, уӕдӕй нырмӕ нӕ республикӕйы алы аз дӕр байгом кӕнынц тематикон равдыстытӕ, музейтӕ сног кӕнынц сӕ экспозицитӕ. Дзанайты Азанбеджы номыл нывкӕнынады училищейы курдиатджын фӕсивӕдӕн аразынц алывӕрсыг мадзӕлттӕ. Афтӕмӕй алы ӕрыгон адӕймаг дӕр бамбары, фидӕн йӕ йӕ цард цӕимӕ сбӕттын фӕнды, уый. Хахгӕнӕныл раст хӕцын, зонын, рухс хуыздӕр кӕдӕм кӕлы, уый ӕмӕ ирд ахорӕнтӕй кӕттагыл курдиат раргом кӕнын. Ӕрмгуыстады хи бафӕлварын алкӕй бон дӕр у, фӕлӕ ацы хорзӕх бирӕтӕн нӕу лӕвӕрд. Нывӕфтыдтӕ, дизайн, дурынтӕ кӕнын, здӕхтытӕ бирӕ сты, фӕлӕ ном та иунӕг нывгӕнӕг. Уӕлмонцад сӕм цы рӕстӕг фӕзындзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Раргом сын вӕййы алы хуызты. Зӕгъӕм, мӕнӕ ам дыууӕ къайы кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕнынц. Ацы лӕппу та дидинджыты бастимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ уарзонмӕ. Бирӕтӕ та сӕ куыстыты равдисынц суанг историон цаутӕ дӕр. У меня композиция Мӕ композицийыл кусын Ахматовайы поэмӕ «Реквием»-мӕ гӕсгӕ ӕрӕджиа бакастӕн ӕмӕ мӕ бафӕндыд, цы темӕ дзы раргом кодтой, уый мӕ нывмӕ рахӕссын. Цымыдиссаг мӕм фӕкаст, репресситы рӕстӕг дзы ӕвдыст цӕуы, сылгоймӕгтӕ лӕууыдысты ахӕстонты раз ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕ цардӕмбӕлттӕм, сӕ фырттӕм, ӕнаххосӕй сын сӕ куыд ӕрцахстой. Нывгӕнӕг цы домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ куса, уыдон базонынц ахуырты рӕстӕг. Училищӕйы фӕстӕ бирӕтӕ дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ бацӕуынц бӕстӕйы раззагдӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм. Уым дарддӕр фӕбӕрзонддӕр кӕнынц сӕ фӕлтӕрддзинад. Ацы дӕсныйад хуымӕтӕджы равзарӕн нӕй, хъуамӕ суа дӕ царды нысан, курдиат рахӕссай ӕрдзӕй. Хъалыгаты Сӕрмӕт ныв кӕнын сабийӕ фӕстӕмӕ бауарзта. Куыд зӕгъа, афтӕмӕй йӕ къухтӕм ахорӕнтӕ куы райсы, уӕд иннӕ хъуыддӕгтӕ фӕстӕ аззайынц. И мне это очень нравилось, я вдохновлялся великими мастерами. И, наверное, отчасти спасибо родителям, потому что они, ну, прислушались к моему мнению, то, что вот мне это нравится. Ну, естественно, я ходил в другие кружки, но все-таки пошел вот по этой стезе, по стезе художника. И думаю связать с этим всю свою дальнейшую жизнь, так как это приносит мне большое удовольствие. И я счастлив. Ӕрыгон нывгӕнджытӕн сӕ фылдӕрӕн сӕ фӕндаг райдайы Дзанайты Азамбеджы номыл Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты училищӕйӕ. Ахуыртӕм бахауынмӕ дзы иу бынатмӕ вӕййы ӕртӕ адӕймаджы. Ис дзы ӕртӕ хайады – нывкӕнынад, дизайн ӕмӕ декоративон уӕлӕмхасӕн аивад. У нас классическое базовое специальное образование, вот как изначально, вот сейчас 50 лет училищу нашему было, ну и все педагоги, которые начинали здесь работать, они имели классическое академическое образование. Это Санкт-Петербург, Институт Репина и Институт Сурикова, Москва. Ацы ахуыргӕнӕндӕтты ӕнцайынц раздӕры скъолайы хуыздӕр миниуджытыл. Уый ӕрыгон дӕсныйӕн стыр ӕххуыс у. Хъуамӕ дӕ дӕсныйады ӕрфытӕ афтӕ бӕстон зонай, ӕмӕ сӕ дӕ бон иттӕг хорз пайда кӕнын куыд уа. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты ахуыргӕнджытӕ. Те ребята, которые, у которых нет возможности дальше учиться, они получают специальность. Это ДПИ, это дизайн, это живопись. И они могут спокойно, серьезно работать. В плане, знаете, еще какой момент существует? Вот Союз художников, он всегда поддерживает молодых художников. Ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнын ӕмӕ райрӕзтыл бакусын. Цӕгат Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисы хыгъды ис 200 адӕймаджы. Алчидӕр сӕ архайы аивады рухс фидӕныл. Сӕ размӕ цӕлхдуртӕ дӕр ӕвзӕры. Бӕстыхайы фыццӕгӕм уӕладзыг радтой хаццоны. Афтӕмӕй уыцы фӕрӕзтӕй аразынц регионты хсӕн равдыстытӕ, бӕстӕйы хуыздӕр дӕсныты фӕхонынц дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ амонынмӕ. Паддзахад радих кӕны стипендитӕ, субсидитӕ, фӕлӕ уый фаг нӕу. Цӕмӕй нӕ аивад, нывкӕнӕн аивад бӕрзонддӕр цӕуа, уый тыххӕй хъуамӕ адӕймаг цӕуыл кусы, уый йын ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр дӕтта. Уый у мӕ бон зӕгъын. Фыццаджыдӕр зӕгъдзынӕн, ныв кӕнын ӕнцон нӕу. Фыццаджыдӕр ахорӕнтӕ, холст, кисточкӕтӕ зынаргъ сты ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕн уыдон зын у кӕнын. Раздӕр нывгӕнджыты куыстмӕ ӕндӕр цӕстӕнгас уыд, дзуры Мӕргъиты Таймураз. Культурӕйы министрады бындурыл куыста сӕрмагонд къамис. Уым сӕ хъус дардтой къабазы райрӕзтмӕ, бабӕрӕг-иу кодтой равдыстытӕ. Хуыздӕр куыстытӕ-иу балхӕдтой, фӕфылдӕр-иу кодтой национ музейы экспозицитӕ. Ахӕм хуызы архайд иу ӕрыгон дӕсныты разӕнгард кодта хуыздӕр суӕвынмӕ. Абон нывгӕнӕг уже нал кусы, мӕнӕ раздӕр куыд уыди профессионалон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй мӕ нывтӕ афтӕ нал ӕлхӕнынц. Мӕ адӕймаг иннӕрдӕм аздӕхы, чи бацӕуы ахуыргӕнӕгӕй ӕндӕр куыстытӕм ӕмӕ нал ӕййафы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ. уыйбӕрц цӕмӕй куса йӕ аивадыл. Нӕ регионӕн йӕ хъомыс егъау у, зӕгъы Мӕргъиты Таймураз. Фӕсивӕд сӕ куыст ӕгӕронӕй уарзынц, удуӕлдайӕ сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕнынц. Нывгӕнджыты цӕдисы уӕнгтӕ, къабазы архайджытӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ ӕрбалӕууынц царды алы къабазы дӕр. Кӕрӕдзийӕн сты ӕххуыс, ӕмдыхӕй, ныфс ӕвӕрынц, сӕ ном нырма бирӕ хӕттыты хуыздӕрты хсӕн кӕй хъуысдзӕн, уымӕй. Уазиты Зӕлинӕ, Кцойты Тамила, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕппӕтадӕмон фольклорон фестиваль «Арфа» ацӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны. Егъау мадзал аразынц Нартиадӕйы афӕдзы кӕронбӕттӕн. Иу сценӕйы сӕ дӕсныйад равдисдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды регионтӕ, Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Абхазийы куыд хӕдахуыр, афтӕ профессионалон къордтӕ дӕр. Программӕйы ис ӕртӕ номинацийы – инструменталон сфӕлдыстад, музыкалон фольклор ӕмӕ хореографи. 11 декабры районты сараздзысты иумӕйаг концерттӕ. Уыцы бон ма республикӕйы культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты кусджытӕ тымбыл стъолы уӕлхъус ӕрныхас кӕндзысты ахсджиаг темӕйыл фольклор ныры дуджы рагзамантӕй незамантӕм. 12 декабры та Металлургты галуаны ацӕудзӕн гала-концерт, уый фӕлгӕты схорзӕхджын кӕндзысты мадзалы архайджыты ӕмӕ лауреатты. Мадзал бабӕрӕг кӕнӕн ис лӕвар. Республикӕйы культурӕйы министрад ацы хъуыддагыл бацархайдта Сергей Меняйлойы амынддзинадмӕ гӕсгӕ. Сӕйраг нысан у, фыдӕлтӕй нын цы хӕзнатӕ баззад, уыдон хъахъхъӕнын, бӕстӕйы адӕмы хӕттыты хсӕн культурон ахастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнын, курдиатджын фӕсивӕды иртасын ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнын. Афӕдзы дӕргъы бирӕ мадзӕлттӕ уыд, фӕлӕ сӕйрагдӕр мӕнӕ азы кӕронбӕттӕн уым ӕппӕтадӕмон фольклорон фестиваль «Арфа». Ацы фестивальмӕ хуынд ӕрцӕудзысты бирӕ адӕмтӕ, фыццаджыдӕр Мӕскуыйӕ, Абхазийӕ, Хуссар Ирыстонӕй, стӕй ӕнӕхъӕн Кавказы адӕмыхӕттытӕ дӕр. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы фестиваль ӕххуыс у мӕнӕ адӕмы иудзинадӕн, уымӕн ӕмӕ ныры рӕстӕджы уыцы фарстатӕ сты уӕлдай сӕйраг. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.